Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen, ad wen-d-iniɣ ya sima-nwen, mreḥba yes-wen. Wigad i d-yernan d ijdiden, ad wen-d-iniɣ axxam d axxam-nwen. Ncallah ya Rebbi, la chaîne Cola Cuisine ad teɛǧeb-ikum. Uɣaleɣ-d ɣur-wen ar tkuzint, uɣaleɣ-d ar les recettes-inu. Ass-agi uɣaleɣ-d s la recette n temtunt n zzit. Teffeɣ-iyi-d acki-tt, teffeɣ-d d taxfafat, teffeɣ-d daxel vide, teččur akk d ixyuḍ. Parce que beddleɣ la méthode n uɛruk. Ass-agi sɣezfeɣ anda akken ad ttarakeɣ. Ncallah ya Rebbi ad tkemmlem la vidéo am taggara, axaṭer ad wen-d-fkeɣ aṭas les conseils i wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nwen am tagi i yi-d-iffɣen ass-agi. Uqbel ad kumansiɣ la vidéo, ad ken-id-mmektiɣ kan ad tklikim ɣef le pouce-nni, wa ad txedmem j'aime i wakken ad tayi la vidéo n wass-agi, wa tt-walin aṭas n lɣaci. Dagi tura ad kumansiɣ la vidéo-inu, neɣ ad kumansiɣ anaɛruk n temtunt-nni. Dagi amek i tt-xedmeɣ, ddmeɣ-d kilu n wewren arqaq. Dagi sxedmeɣ awren arqaq maḍi maḍi. Rniɣ-as ciṭṭaḥ maḍi maḍi, azay lkumca n lfarina. Après, syexseɣ-t, atan la pâte, amek i tt-syexseɣ, amek i tt-sewṣyeɣ, ur telli d taqurant, ur telli d tayqaqt, umbeɛd ǧǧiɣ-tt tellaxs. Ma tzemrem ad tt-teǧǧem iḍ kamel, nekkini syexseɣ-tt si ṣṣbeḥ armi d 12. Lukan ad tt-syexsem iḍ kamel, axir i wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nwen, ur ken-tesseɛtab ara deg unaɛruk. Dagi atan syexseɣ-tt, dagi tellaxs waḥed akken n 4 swayeɛ, ma d-tinim si 8 armi d 12. Dagi ad kumansiɣ ad tt-ɛerkeɣ. Dagi anaɛruk n wass-agi mačči am inaɛruken-nni nettaɛrak s leɛqel. Dagi wwiɣ-awen-d la méthode n unaɛruk tajdiṭ. Wen-d-iniɣ la méthode-agi, naqal kukraɣ-tt, naqal weḥceɣ-tt. Umbeɛd ami tt-id-jerrbeɣ ass-agi, walaɣ lxeffa n temtunt n wass-agi, mačči am temtunin tetteɣ d'habitude. Ad wen-d-iniɣ kemmlet la vidéo, u tebɛet la vidéo n wass-agi étape par étape, i wakken ad tfehmem amek i yi-d-teffeɣ temtunt n wass-agi acki-tt. Dagi tura ad twalim arekti-nni-nwen yellaxs très bien, ma ifat yellaxs très bien, donc ur yeḥwaǧ ara ad naɛruk aṭas. Ṣafi ad tessixasem kan akka ciṭṭaḥ ifassen-nwen, ciṭ ciṭ, u ad tkumaṣim d'abord ad tjemɛem akk la pâte-nni, u ad tt-tqeɛɛdem arkulli. Mi akka tettwalim dagi ad tt-ttarakeɣ kan s leɛqel, après ad dimariɣ anaɛruk n ṣṣeḥ. Dagi tura ad qeɛɛdeɣ la pâte-inu, amek i d awen-d-nniɣ, très bien, u s ufus-iw, neɣ amek ad d-tiniḍ, s yiri ufus-iw, ad tt-ssitiɣ u ad tteggireɣ la pâte ar deffir. Mačči d acerreg ad tt-ttcerrigeɣ neɣ d acyax ad tt-ttcnixeɣ. Donc d amḥaq. D amḥaq ad tmeḥqem la pâte. Akkagi u ad tuɣal la pâte-nni teɛrek très bien. Am akka tettwalim, d ajbad ad jebdem, axaṭer dagi ur ẓriɣ acimi ur d-ffiɣ ara la façon amek ad tt-ɛerkeɣ. Donc, ilaq ad d-tessufɣem ciṭṭaḥ la force-nwen, u ad tesxedmem cwiya lǧehd-nwen, i wakken ad d-teffeɣ temtunt-nneɣ, temtunt-nwen acki-tt. Voilà, am akka tettwalim, ilaq ad tettmeḥḥiqem la pâte-nni, ur tt-tettkukrum ara, axaṭer la pâte ilaq ad s-tefkeḍ, amek ad d-tiniḍ, ur ilaq ara ad tkukruḍ la pâte. Dagi, ilaq ad tt-tekkim s la force-nwen, am akka tettwalim dagi, ilaq ad tt-tekkim mliḥ. i wakken ad tarek très bien, xaṭer ma akken i yi-d-tenna tin akken ɣur waya, ad narek agi hnak, ur s-yufumt ara i la pâte, meḥqemt la pâte i wakken le gluten-nni ad d-iffeɣ arkelli, wa ad yehhu urekti-nkent, wa ad yehhu. Twayam amek ciṭṭaḥ dagi i tt-meḥqeɣ, muqyat amek tebda ad d-teggar akk icuffuyen. Voilà, ilaq akkagi ad tmeḥqem la pâte. Ilaq s yir ufus, mbeɛd ad tessixasem cwiya cwiya ifassen-nwen. Wa ad tetteggirem la pâte-agi d amḥaq. Amek i d-tenna, tenna-k akken le gluten-nni ad d-iffeɣ arkelli, wa ad teffeɣ la pâte-nwen tarek, wa ad d-teffeɣ, amek ara wen-d-iniɣ, aɣrum-nni neɣ lesfenǧ neɣ tamtunt ad wen-teffeɣ, Allah Allah. Kemmlet kan akkagi yid-i. Ncallah ad tesfaydim, wa s-iniɣ i Fazya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sfaydiɣ-d sɣur-m aṭas. Lliɣ ara ttarekeɣ akkagi, ttarekeɣ s yaqi, akken d-nniɣ s yufu i la pâte d asyufu. Mi si tura sya d asawen, akkagi kan ad ttarekeɣ irektiyen-inu, am d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Fazya. Voilà, amek i d-tenna, ur ttkukrut ara, ur ttkukrut ara ma teṭṭfem la pâte, ilaq ad tt-tmeḥqem mliḥ, i wakken ad d-gar icuffuyen imeqqranen. Dagi tzemrem la méthode-agi ad tt-txedmem i wanaruk lemsemmen, surtout lemsemmen ad d-iffeɣ Allah Allah, lesfenǧ daɣen, ass-nni d lesfenǧ i narek, ad d-iniɣ iffeɣ-d ack-it. Am iniɣ tanemmirt tameqqrant, akken qqaren ffeɣ berra ad tḥefḍeḍ, ffeɣ ad d-tawiḍ, qqim ulac, akken qqaren. Donc, sima ad nettxayaḍ lɣaci, sima ad d-nettawi ajdid. I tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant. Dagi tura mi walaɣ la pâte-inu qrib ad taweḍ, ad d-ddmeɣ iɣes. Ad s-rreɣ dagi la quantité-agi, rriɣ-as taɣenǧayt n yiɣes, xaṭer nekk smareɣ-tt-id kan ɛinek mizanek, nekkni wi yeffeɣ. Donc rriɣ-as iɣes, u rniɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ. Après, ad ten-xeyḍeɣ s waman, u ad skecmeɣ akk di la pâte-nni. Acu aman-nni ilaq ad ilin tièdes i wakken ad wen-d-tali temtunt-nni di dqiqa. Ṣafi dagi ad sixseɣ iɣes-nni, après ad skecmeɣ akk di temtunt-nni. Après, ad s-ttkemmileɣ aman ḥala ma tewweḍ temtunt-nni, amek i ilaq ad tt-ǧǧeɣ, ad tt-ṣuṣiɣ akken ad tt-rreɣ ad tali. Dagi exprès i ttmeɣreɣ la vidéo, baqit-iyi ad kupiɣ, ameɛna bɣiɣ ad tawim lfayda i wa d kunwi. Ṣafi segmi i wen-d-fkiɣ de A à Z akken qqaren, si zéro i wen-d-kumaṣeɣ, ḥala ma ami kfiɣ tamtunt-nni, bdiɣ-awen-tt-id de A jusqu'à Z, donc ncallah ya Rebbi ad tetbeɛem la vidéo jusqu'à la fin. Dagi tura ad iniɣ tewweḍ temtunt-nni, xaṭer ilaq ad taweḍ am yesfenǧ, sinon ad tefsi. Ilaq tamtunt n zzit, ilaq ad teǧǧem ciṭṭaḥ n taɣert deg-s, i wakken ma ad tebbim tirbaɛtin ur tfetti ara, axaṭer ma ifat tefsi ur wen-d-tettcuffu ara di lmeqya. Ilaq ad tt-teǧǧem ad terr cwiya, i wakken ad teẓrem ma tewweḍ neɣ xaṭi. Atan ihi tamtunt-nneɣ sewṣiyeɣ-tt, atan amek i ilaq ad taweḍ, ilaq ara ad tili d taqurant amek i wen-d-nniɣ, ilaq ad tili kan amek i bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad tili d tayqaqt, ilaq ad tili ad teṭṭef ciṭṭaḥ iman-is, ilaq ad tili teqqur cwiya. Amek i wen-d-nniɣ, akken i s-terwa ara lḥif ma tt-gezmeɣ d tirbaɛtin. Dagi tura ad tt-ǧǧeɣ ad tayi, wa d-uɣaleɣ ad twalim amek i s-xeddmeɣ nekkini i temtunt n zzit, amek i tt-ttqerriṣeɣ. Mi tuyi temtunt-nni, ad d-heggiɣ awren, la semoule moyenne, ayemmas, ad s-rreɣ irkelli i le plan de travail, neɣ lḥal, aniɣer ara tqerṣem, ça dépend, kul yiwen aniɣer yebɣa ad iqerṣ. Ad ṭṭfeɣ, ad qerṣeɣ tamtunt-nni, acu d timecṭaḥ. Ilaq ad tqerṣem tiqerṣin timeqqranin, axaṭer zik-nni, nekkini amek i nettqerṣ zik-nni, nxeddem-it d timeqqranin. Annect n temtunt-nni nessewway deg ufraḥ, netta-nni xaṭi. Ma ad tt-tessewweḍ d tameqqrant, ma ad tt-tqerṣeḍ d tameqqrant, ma ad tt-tgezmeḍ, teffeɣ-d akken i awjed irkelli. Ṣafi, nekkini ttqissiɣ amek tt-gezmeɣ kan ɣef ṛebɛa. U ilaq ad yi-d-teffeɣ-d setta, u ilaq ad yi-d-teffeɣ-d, nekk ttḥemmileɣ ad yi-d-teffeɣ-d kan ṛebɛa. Ṣafi, deg mi tt-ttqerriṣeɣ akkagi, d tiqerṣin timecṭaḥ, mi tt-jemɛeɣ irkelli qerṣeɣ-tt, ad tt-rreɣ daɣ i wewren, amek i wen-d-nniɣ, la semoule moyenne, après ad tt-rreɣ de côté, ad ters, ḥala ma kfiɣ-d akk aqerreṣ. Tamtunt-inu, ad d-uɣaleɣ, ad twalim amek ara kupiɣ tamtunt-inu. Atan ihi, di kiyu ffɣent-iyi-d xemsa tqerrisin. Mačči xemsa, setta. Ffɣent-iyi-d setta tqerrisin, ad d-ddmeɣ taqerrist-nni tamezwarut i qerṣeɣ. Umbeɛd tigahni nniḍen, ilaq ad t-ɣummeɣ neɣ mačči ad t-iwet buɣaraf, neɣ ad d-qqarent akken cwiya sufella. Surtout di ccetwa-agi ahan ḥman akk ixxamen, ṣafi, neɣ mačči ad d-xedment akk sufella, ilaq ad t-tɣummem s uṭercun neɣ s upuciḍ. Dagi ad d-heggiɣ arulu, neɣ llan wigad izemren, tzemrem ad txedmem s ufus, nekk ttḥemmileɣ ad xedmeɣ s urulu. U ad d-ddmem tajenwitt neɣ la roulette, swayes ad tkupim tamtunt-nni. Dagi, ilaq ad tt-tmeḥqem mliḥ, ad d-ffɣen akk les gaz-nni ar berra, ilaq les gaz-nni ad ten-tesselḥuyem kan daxel, u ad tt-tessitim kan s leɛqel, i wakken ad s-tefkem kan la forme-nni timdewwert, u ad tesserqem cwiya taḥbult-nni. Après ad d-tuɣalem ad tt-tqeɛdem akk s ufus, ad s-tefkem la forme timdewwert. Mi tt-twalam rqiqet, mačči d rqiqet mliḥ mliḥ. Syenna dinna ad d-ddmem la roulette neɣ ad d-ddmem tajenwitt, u ad tkupim yes taḥbult-nni i txedmem. Nekk dagi ttkupiɣ-tt, ttḥemmileɣ, nniɣ-awen-d, ad tt-kupiɣ ɣef ṛebɛa, i wakken ad d-ffɣent akk terbaɛtin-nni. Ad yet wa ta ur txulef ɣef tayeḍnin, u ad d-teffeɣ la forme-ines ack-itt. Dagi tura ad kemmleɣ ad t-kupiɣ irkelli. Ad s-t-xedmeɣ akk amek akka s-t-xedmeɣ i tmezwarut-agi. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ad twalim amek ara ssewweɣ tamtunt-nneɣ. Atan dagi kfiɣ-t akk s ukupi, donc ad uɣaleɣ tura ar sespu. Ad uɣaleɣ armi d tamezwarut-nni yakk i gezmeɣ, wa d-ddmeɣ aɣerbal i wakken ad squdreɣ akk-nni neɣ ad zuzreɣ, ur s-kkseɣ akk awren-nni ineṭḍen sufella. Dagi ad d-ddmeɣ timezwura-nni i wakken, axaṭer d tigahni igerrzen u d tigahni iguyin. Umbeɛd nekkini ad d-heggiɣ imeqyi, wa ad kmaṣiɣ ad t-ssewweɣ. Dagi atan kmaṣeɣ ad t-ssewwayeɣ, ad ttaddameɣ yiwet yiwet, ilaq ara ad mmabaẓent akk di lmeqyi, ilaq ad yili ttaɛ gar-asent. Umbeɛd mi d-wwant s wadda, ilaq ad tt-twayemt tebda ad tizwiɣ, d syina ad s-tkmaṣim zzit. Axaṭer ma ifat nettat ur d-tewwi ara s wadda, ṣafi ad d-tcuf, mi bṣaḥ acufu-nni ur yettberrij ara daxel. Ccɣel ad taččar d arekti daxel. Mi ma ifat tewwi-d s wadda, kunwi tkmaṣam ad s-tettarram zzit, dinna wen-d-teffeɣ daxel yebbi-d, wa wen-d-teffeɣ teččur d yexyuḍ. Dagi mi twayam, meɛna ma tt-tettim, ilaq ad tt-tettɛassam, ur tt-teddawarem si kul lǧiha, i wakken ad d-tɛeddi akk tiwwin-ines, amek akka tettwayim akka tura. Amek i wen-d-nniɣ, ilaq ara ad tɣefyem, ilaq toujours ad teddawarem tigad-nni bac ad wwin akk yeryaf-nsent, ilaq tout le temps ad teddawarem neɣ ad tettvirifyem, axaṭer tamtunt n zzit tettkellix, tettewwa di dqiqa, ṣafi, ilaq ad tt-tettɛassam. Yerna muqlet bien, wen-d-iniɣ i wigad yerratin anerruk, xas ur ttrattit ara, axaṭer anerruk n temtunt n wass-agi, teffeɣ-d temtunt-ines acki-tt, teffeɣ-d taxfet, teffeɣ-d, Allah, Allah. Ṣafi, a wen-d-iniɣ, win ur nwala ara amek yerk urekti n wass-agi, ad yuɣal ama deffir, xas nezhet-tt, u wayit, axaṭer nint tamtunt n wass-agi, ayen d-hedreɣ fell-as drus. Attan temtunt-nneɣ tura tewwa, atan amek i ilaq ad d-teffeɣ d tazeggaɣt irkelli si kul lǧiha. Ilaq ad tt-teddawarem s tṛebbat i wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nwen acki-tt. Attan ihi tamtunt-nneɣ tewjed, attan teffeɣ-d acki-tt, teffeɣ-d tferrej irkelli, teffeɣ-d d taxfafat. Ncallah ya Rebbi tewwim lfayda tameqqrant. Ncallah ad tt-id-tjerrbem irkelli, u ad ken-teɛǧeb. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ncallah, ma yebɣa Rebbi.